Jihovae Zion ruo chü pevi lakeshü ki, hie mho kimhie ta zo, süki sü nyükecü bu hie die chü, tsiu tsali bu hie me chüpfü. Süki seyie kekreikreicü donu kepu di, Jihova uko la mha kezha za chüshülie ituota. A tuo sie kijüthuko mehotuo, a kekhro sü kirapuo nu vorta? A kekhro Jihova kinu vorya, teiu kijü chükeshü, hau Jihova die. Thie puotei kezha, puo ma kere hau ngukelie la, Ukepenuopfü Jihova za tsheyawe. Thie June zha 6, 2021, Lierie Baptist Church pesiekelie teisozha, va 25 te. Uko theniu sedeketa, kejo ba kecü nyi, kezekevi nyi, kekhrie nyi, thenyi teicie te we. Mu uko main celebration liro October zha 24, 2021 nhie nu kehoutuoya. Thenyi za nunu a cie ketha hauha, uko thenyi teiki pfhejiu te, süsü cie tha. Thie kehou pesiekelie teisozha va 25 za nu kenei se di u tsüphrümia puo puo kecü pete kelhou shüyawe. Uko tsiedo program hau theniu nu organizing committee bu keseshü di kehouchie hauha kehoutuo tha. Tsiedo die kepu liro uko pastor Ichürüzo Chücha. Kehou kese liro a Keneiko Nosuo. Ketho die kephrü uko zeu Vikhoto Mekro. Kehou la kecha Home Visiting Pastor Pethoshie Sophie. Thenyi la chiekeshü die, uko Deaconess Rokovisino Zotso. Siro zhapu tsali, uko Deacon Dilvimu Ukekru, isidi uko tsüko medzi pukecü süsü chütuo. Therietho nu kecha, mechü kecha süsü chülie ba. Mechü kecha chükecü nu, u themia ha, mhapuo nu morei mhapuo nu kekrütaya. Süla u kejo phralie, thesa thepe tei hakecü puo nu rei u kelakeshü la, Kepenuopfü pezielie. Siro program nu, program kro bu kro khevolieketuo la, uko mhaca se süsü pie, mechü kecha chülie di, kehou vokecü sü chütuo. Süla cie mechü kecha puotei selie di. Kekhrie ngukemezhie Kepenuopfü a puo Niepuu Jihova. Mha pete chü mu rheikeshü Kepenuopfü. Hieko kejo kephouma ba pie hieko tsüyakecü Kepenuopfü. Kela pekru zeketuo Kepenuopfü, kelakelie. O, Niepuu Jisu Khrista. Siro, rügu rükhe zeketuo Kemesa Ruopfü kekuo. N thezieya we, n pezie we. No hieko khrie hieko ngumezhie shierei, a khrie shütuo shierei, a mhodzü nu rei jotuoya. A thachü a mezhie, süko süla nu a kejo vashücie, a kikru kejo vashücie, a kehou kejo vashücie. Chülie nu kecü kekra chülie motaya, chühie nu kekra chütuo motaya, pu vi pu suo siko si kri moketuoko la rei a kejo vashü. A puo a Niepuu Jihova sükemhie di, n die phrü kemetsolie-kemo, n la n die chü pesulie-kemo, u dzü su kemo la a Niepuu u kejo vashücie. Kejo kecü kezha pete keshü kevi puo rüzhü. No hie kejo vashü, hie kehou kejo vashücie. Siro kethezie puya Niepuu. No thesa tei hakecü puo nu rei, krukhre kemo tei hakecü rei, hie kela pekru zeketuo la, hie bu kecü kenyü mho puo tuo kecüko la, n kethezie puya we. U kehou nu, huomia chümezhie ba mo kishi, süko sü bu rei thepfu balie. Themia kekra za sürho di bakecüko la rei n kethezie puya. Hie kehou khriethor sü, hie kikru khriethor sü, miapuoko kecü tsüphrüko khriethor sü di, hieko bu nu Niepuu sürho ba, u nei ba, u mhathoko chü phrelie bakecüko la n pezie we. Sükemhie di tsiedo, baketuo hanu Niepuu no japie hieko program mho süsü cie. No ler di center chükelie sie, no ler di sekelie sie hieko krukhre. No japie kepu kerünyü pete kekhapie medo kemhie chülie. Japie die kepu hieko pastor share tsüshü. Puo die nunu kepar, puo me nunu keparko bu lieliekeshü süsü chücie Niepuu. Themia melou nyülie di, melou bu, u melou bie u nou mezhie dikelie, u nou chü dikelie süsü chücie. Japie Niepuu, siro Apuo Niepuu Jihova ketho die phrüshüketuo shie tsüshü di, n die ha phra kepar süko sü bu themia melou biekelie süsü chücie. Sükemhie di kehou la chashüketuo shierei, pastor shierei khroshü. Sükemhie di Niepuu thenyi la chie keshü die pushüketuo hieko deaconess pfü shierei khroshücie. Di hieko bu hako ha se di, n za thezielie mu Niepuu hapie kevi tsa tishülie keko khashücie. Japie kikru tsali chüshüketuo shierei tsüshü. Sükemhie di kepu kerünyü pete, kehou ta ketuo pete kekhakerelie. Mu themia bu u nou mezhie, u nou thetho chü di n rüsuolie kevi keko khapie peteko tsü. Mu Niepuu Jihova therie nu thela ketso n phi nu pele di Jisu za nu ki ngukemezhie theja chashüwe. Amen. Uko tsie liro, sede tsali, khu 119, Khrista Rüpfhünuo. Tsali khu 119, Khrista Rüpfhünuo. Uko ngulie liro, peteko sie thalie di kezekelietuo me. Uko tsidi program kekreiko kesia so di se voketa süsü chütuo. Tsiliro ketho die kephrü, puo bu khor di puotei sekelie süsü chütuo. Puotei kevi, hau la Ukepenuopfü pezie we. A thie ketho die phrüshüketuo ro, Korinthmia thuthe 3, khusokhu 5 nunu 9 ketso. Puo mho gei cayieu, Ukepenuopfü liethomia. Ka, Apollo supuo ga, Paul supuo ga, nie kituomia zo, di nie bu unie geinu pelekelie zo. Süsü, Niepuu thuo pelekeshü mhathou kechü zo. A lishü, Apollo dzüpie petseshü. Derei Ukepenuopfü thuo miamia kelie shüshü. Süla, likeshü rei mu dzüpie petsekeshü rei mhapuo mo. Derei miamia kelie chükeshü Ukepenuopfü zo. Likeshüu mu dzüpie petsekeshüu unie mhatho puo zo. Mu kehoupuorei mhachükeshüu geinu zhakhra chüpie tsütuo. Kekreilamonyü we Ukepenuopfü kituomia, keze se di mhachüya. Nieko Ukepenuopfü lieu zo, Ukepenuopfü kiu zo, tsüketso. Kekhrie Kepenuopfü, puotei kevi hau la n pezie ho, tsiedo vü shierei, ruopfü kelhou nu, u metilie, mesalie, dietho di n die chü phrücie. Niepuu no hie ngukemezhieko rükracie, n geinu kerüli nguliecie, u bu petsü dietho di lhou phreshülie. Niepuu no hie la morokesuoko pete rhüpie u tsüshü kezhü, hako si di n rükra n thezie di lhoucie. Niepuu kepele kelhou ze lhoucie. Hie u keze di kepekro, n ze kerüsuo nu kepekro nyü lhou nyü, siro shierei puotei kere hau la, hie u la kere kekra ze kese, derei mia puo bu nu kikru nu, keze kehoukecü nu, keze metikecü nu, keze thepfükecü nu, keze kepele kelhou nu, keze kepekro di u kikru di u neicie, ruopfü kelhou nu u bu thepfücie, diethocie, kezevicie, Niepuu mha kechükenyü chüwa hie, pete khoya le khruohilie, mu chatha kevi khapie pete tsüshü di, pete bu derei rünuo menei di, u kelhou pie n tsüshü chülie, Niepuu thiedzü ki rei metikuolie, thiedzü ki rei vikuolie, ketuo mhaci mhalie kha u tsüshü, n kinu kechükelie ngukemezhie, ha ngulie di, Niepuu no hie khrie we, hie ngumezhie we kecü ze, n rükra tuolie, n za chülie, Niepuu mia puo cha chü mezhie ta hie. Hau geinu kezevi sakuolieketuo, keze ngukemezhie ngu sakuolieketuo la, n theja kekuo khapie pete tsü di, pete bu n kekhrie kra, n kekhrie nu lhou, n kekhrie nu nei di, lhou mezhü, lhou dietho, lhou mesa tuoliecie di, Jisu za nu chü la we. Amen. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se u tsüphrümia pete kelushüya we. Uko teicie kepra June khrü Deoba kerieu pie se, u kehou pesiekelie Deobau idi medzi vorzhie. Puo teisozha tuo liro, June zha 2 teicie 1996. Thekhrüu nu Deoba keriethou kepenuothote, süla sü penyü di uko kehou vorliezhie. Ukepenuopfü kekhrie puo ketsi kevi, puo kemiatho, uko rüguo kela ze vor, thie ha ketsokeshü la, Ukepenuopfü tshe mu puo thezie shüya we. Kehou pesiekelie geinu vor thie ha ketso, uko teicie 25 nu thate. U tei dzü tuopfü di, teicie 25 tsoliete. Süla thie nu sede di uko 25th anniversary-u nu thate we. Puo teiso teilako bu vi mu mene lalieketuo la, peteko rei cha ba zocie. Sidi Ukepenuopfü bu uko khruohishü di, uko keze October zha 24 nhie uko 25th anniversary za nunu kevüko pie ba nyü ba. Hakoha meza voketuo la committee kere se rei petho pie bawate. Peteko rei uthuo u meseu nu chü se chü di thehie chüzhü zo. Siro u tsüphrümia kekra rei uko anniversary-u za nu kenei se phra rei kha pevi se shüte. Süla süko rei peziekecü pushüya. Peteko rei vi mu shürho, u dodzü chü menuopfü balie, sidi Ukepenuopfü bu uko ngumezhieshü di, uko bu mengukeba puo chülie thenyü ikecü, u kecha mu u kemerü se di nieko ze kezashüyawe. Peteko rei pezie ho. Kepenuopfü pezie. Thie Khrista kehou Lierie Baptist Church hauha pesiekelie teisozha. Ketholeshü ze kepero di, kehou pesiekelie ze puketuo, Ketholeshü nu, Korinthmiako thuthe 3:5 nunu vo 9 ketso, doha kia nu mha huo se kezashütuo zhie. Tsiedo se diebo shüketuo u liro, Mhakeshüko thuthe 1:8 nu. Derei, Kemesa Ruopfü nieko gei vorkelie ki, nieko kekuo ngulietuo. Sitse nieko Jerusalem nu, Judia pete, mu Samaria nu tsiu kijüwa la ketso rei a zapumia chülietuo, isi. Tsie kiu nu thepe kere puo vor di themia kekra, kijü zieu di themia kekra pekawate. Mu themia kekra peshü penyü di kemezhie phikezhü tei puo vor di uko tsowa. Puotei hau nu, tsie vi shürho kebako, Kinhie puo thesau u gei phir tuo shi, lelie kemo tei puo nu lhou vo zhü. Puo tei we ta cü zotuo, mha kehoupuo u gei vor zo shierei, u kepeleu se kemeti thakelieu sü kevitho zo we. Puo teiu ta vor di, the Lierie Baptist Church pesikelie teisozhau rei tsowaliete. Kikemhie di Lierie Baptist Church pesilie shi, kepu tuo kesi ki, u krünuo, u züremia, kropuo ze keze di mhashü kevor, Khrista kepele nu miavimia kropuo shü kevor, mia huomia lhou vor teisozha hau tsolie mote. Süla, süko la rünu mo thawe. Sizo shierei, Niepuu keleu puo medo mezhü ro, ukoe u mhodzü rie Niepuu ki voketa rükra lashü di süko la rei kethezie khapie Niepuu tsüshüyawe. U kelhoupuorei, Ukepenuopfü kevi keshürho khapie u tsüshü, u pelhou, u perhei ze vor teisozha hau tsokelie mia pete rheikeba pete, tsie rheikeba peteko la kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshüyawe. Voketau khrü, Cacü zha 23 nhie, Pentecost teisozhau kevor, mu sünhie, Kemesa Ruopfü kepeleko gei kevor ze kepushüte. Kemesa Ruopfü vorlie di kekuo khapie kepelemiako tsüshü di süko bu kijü va la ketso puo zhapumia chülietuo pukeshü mhie di Americamia missionarymiako dieliekeviu se vor Nagamia tsüshü. Mu sü dieliekeviu sü ngulie di, uko rei sü ngulie di, dieliekeviu se la vor Lierie kijüku haki ha kehoumiako petsokeshü la Ukepenuopfü pezie we. Niepuu Ruopfü mia huomia chathashü di theshü haki ha Khrista kepelemia krotho puo, Khrista kehou puo pesilie di ta vor thie ketso liete. Tsiedo kephrü nu, Ketholeshü kephrü phrüshüte. Hau nu, khuso 5 nu vo 9 ketso, puoyo puoca pu vo shükecü sikecü sünyüya. 5 ga, Apolo supuo ga, Paul supuo ga, mia kituomia zo. Di mia bu unie geinu pelekelie zo. Süsü Niepuu thuo pelekeshü mhatho keshü zo. Theshü haki ha mia puo kenie Niepuu lieshü di vor dieliekeviu phrüshü, kelakelie die lieshü shierei, sü Niepuu lieshücü la zo. Sü Niepuu ketsekeshü mhatho chükeshü zo. Khuso 6 nu, a lieshü, Apolo dzüpie vashü, Derei Ukepenuopfü thuo memia kelie chüshü. Thenie nu süla, liekeshüu rei, mu zhüpie petsekeshüu rei mha puo mo, derei memia kelie chükeshüu Ukepenuopfü zo. Mia puo kenie vor theshü haki ha, kepelemia mia thepfü kerpuo ze nunyüu kepu kerüsuoshü di, Ukepenuopfü Ruopfüe süko bu u nou kerhelie, sidi süko mia puo puoe nu, colony-u thetse nu vo, kikru thetse nu vo di, dieliekeviu pu voshü mu Ukepenuopfü japie uko die gei, uko zhapuko gei, sükeshü geinu, kehou sedekelie zo. Mu kehou pesiekelie zowe. Khuso 8 nu, liekeshüu mu zhüpie vakeshüu unie mhatho puo zo. Mu u kehoupuorei mhashükeshüu geinu zhakhra shüpie tsütuo isi. Kepelemia kropuo u nounyü di, kenourhei di, u siediekeviu nu vor zhapu shükeshüko, puo zhakhra zhüta lelho, Niepuue zhakhra kevi khapie süko tsü tuo zoketuo. Uko Niepuue uko ki pushüwe, khuso 9 nu, kekreilamonyü we Ukepenuopfü kituomia kezie se di mhashüya, niekoe Ukepenuopfü liu mu Ukepenuopfü kiu zo. Tsie Khrista kehou hau nu, krotho kekreikecüko, Ukepenuopfü keze di Ukepenuopfü liu nu mhashükecü, khudo kekreikecüko parlie di, Kepenuopfü liu nu kezie se di mhashü, uthuo u meseu nu zhapushü phre di, Khrista kehou hauha zha mu sa sier thie tsolietewe. Board kekreikecüko, khudo kekreikecü, hutse kekreikecüko, uthuo u thetse nu, u siediekeviu se di mhashü keze Kepenuopfü kiu shüpie sier thie tsolietewe. Korintiako kerieu, thuthe 12, khuso 27. Süla niekoe Khrista mo zo. Mu mia puopuo ha sü di za puopuo phre zo. Kehoue Khrista mo, uko mia puopuoe nu Khrista mo gei za puopuo chü di, keze Khrista mo hauha tuopfü peta vor di thie teicie 25 tsolietewe. Khrista kehou puo ba, süsü kengu kehou puo baya. Kehouki puo shüpie ba, sü ngu baya. Sünu kehoukiu nu tsüphrümia kropuo baya. Mu süko nu kehou zho kropuo medzi di kehou mhathoko, kehou lieshü di peta vo zhükecü sikecü shüya. Süe kengu kehou. Kehou sü zo kemo, kehou kekreiko sa ta vo zhüya. Kehou sü u mhi pie ngu kemo, u mhi pie ngu kemo, kehou puo sa ta kesa vo zhüya. Kehou sü tekuo nu kerhei preleshü dau nu u za thupie jüketako rübei zotuo. Tekuo nu kerhei preleshü danu u za thupie kejüko rübei zotuo sikecü süsü pushü. Pesikeshü 21:27 nu, Ruopfü nunu penuokelieko rübei zotuo isi. Süko u mhi pie ngulieya mo, u mhi pie ngulieya mo. Süko teikhrie, süko teikhrie mhi nguya mo isi. Johan 3:8 nu, Ruopfü nunu kepenuo rei sümhie zo. Süko nu kerhei preleshü danu u za thukelieko kehou te we. Kengu kehou, mu ngukemo kehou. Hanie, kiu ta rükrieko vorzhü ga mu kiu kehou hanu, kiu ta vi puo zhükecü. Mu phita kehou, mhachü morokesuo kemeyietho kiu ga. Ruopfü kesa, ruopfü kesa, pfhü ze vor Niepuu ki shükelieu we, puo mhatho kemeyietho we sü zo, Niepuu we süla hau pushü. Luk 14:23. No tuopra di, Shaulko nu, mu Shatsüko nu, mia kevi ze vor a ki kesü chüliecie, isi. Khrista kehou hau nu, mia puopuo vo di u khieu mu zhapu shüshü di themia pelekemoko ki ze vor di, puo ki kesü süsü shüliecie idi Niepuue thie uko ki puyawe. Khrista kehou hau sedekelie nhie, mia 58 vor kehoukelie rübei zo. Thie sü Khrista kehou hau khunhie khunhie puo ki, kro mimi, kra mimi di ta vor thie, teicie 25 tsokelie hau nu, mia 600, mia 700 vor kepekro di, keze di, Niepuu zhapu shü di, u nei bawe. Khrista kehou hau teicie puo kenie donunu ta di puo sashü, di puo sielie di mia 100, mia 200, mia 200 tsolieketuo la, thie tuo sede lashükecü, sikecü shütuo khe. Sidi kehou hau nu Ukepenuopfü kehou, Ukepenuopfü kedi chü pezha sashükecü, sikecü shülie. Sümu geinu, mia kitsu kide, mia 2000 kese vorlie di süko bu teigei kedi nu u za thukeliemia shü khre di, kerhei kehou puo shülieketuo la uko sodu kemo nhie tuo sashü di, kehou hau bu Kepenuopfü mhodzü nu zapu zayie kehou puo shülie, 73 puo siashüyawe. Puotei hau la Kepenuopfü pezie, nie kerünyümia peteko pezie mu, Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelie chüliecie, Niepuu pezie we. Presentation committeeko ro, these vor hieko tsü di hieko bu, tile seri cie ba ma. Uko pezie. Uko sidi kehou thela nu kerliete, Ukepenuopfü pezie. Thekha tsali, thekha tsali, 288. Thekha tsali 288, a pfhükelieu no. Uko hauha keze chütuo. Ngulie liro, pete se tha di keze kelituo me. nguliete. Uko tsidi thela kecha, keze mechü kecha chülie di tsiedo la kehou thela süsü chülietatuo. Mechü kecha pete puotei selie vite. Kekhrie ngukemezhie hapuo a Niepuu Jihova, Kelakelie Jisu Khrista, rügo rükhe zeketuo Kemesa Ruopfü kekuo, tsiedo Lierie Baptist Church hanu, hieko bu nu kehou pesiekelie ba mepfü pengou kerükra kehou hauha chütsikelie la pezie we. No japie hieko zhapu kekreikecüko nu khashü di hieko chü khrieliete, Kepenuopfü pezie, hieko kevi kekuo nunu mo, hieko bu tsüko tsü se di n thezielie, mu n thezieya we. Apuo a Niepuu Jihova, themia pete melou nyülie di, hieko kehoulie di laketa hau di, rünyülie di laketa monyü, pie se u nu ki sü se tuolie, mu hieko bu n thezie si tuoliekevi kekuo khashücie. Hieko tsiedo kehoukelie hau la n kethezie pu. Kikru nu no ja shükecü pele tuo zo. Puotei keseko no japie tsükeshü pele. Kehou krüko shierei, kehou member kekreikecüko shierei, associate memberko shierei, se no japie peteko tsükecü süsü pele tuo zo. Hieko chü khriekelie hako la kethezie pu mu. Süsie sü Niepuu kehou khakewa hau nu sü shierei japie peteko tsü mu. Miapuo puo kecü bu n kekhrie ngukemezhie kekuo süsü pie u nou ki sü se tuo di, u nei lhe mo, u nou lhe mu lhe mo di tuolieketuo kekuo khashücie. Hako se di n phi nu pele n kethezie pu di Jisu Khrista za nu puo ki ngukemezhie theja chashü we. Amen. Hieko pete pezie ho.